barod amdani? So beth yw mae'n 20 munud wedi 8. Dwi'n mynd ame bod ni'n troi'r dde fan hyn. Da ni'n dod at Fwlch y Moch wan. Sbio fyny fan cw, da ni mynd i ganol y cymylau ne wan. Waw, sbia. Ffordd ydyn ni'n mynd wan. Ond sbia, dyma ti shutdown de. A lliwedd, so lliwedd fach a fawr. Ac mae copa'r Wyddfa rownd y gornel. Tu ôl i'r cymylau yna, wel dim ond o o fan hyn. Mae'n dal yn smart yn dydi? Ti'n barod amdani, Aled? Do. Raring to go, ie? Yeah. Ia, dyna llwybr pig. Dyma llwybr mwynwyr yn dod ffordd cw, ti'n weld? Fyny ffordd hyn. Wedyn o amgylch... Fan'na, Llyn Llydaw, wedyn rownd y gornel. Wedyn, ti'n dod i fyny wedyn, tuag at Glaslyn. Ers pryd ti wedi bod eisiau neud o, Aled? O, ers blynyddoedd, deud gwir. Ond just, dim digon o guts i fynd ella. Ie. Yeah. A eisiau rhywun iawn yn teimlo. Ie. Dwi'n beth yn mynd fy hun. Na, dylse ti. Na, dylse neb fynd ar ben ei hunan i fod yn onest, ti'n bo. So, Bwlch y Moch yn fan'na wan, ti'n weld. Da ni wedi dod dipyn go lew mewn rhyw 10 munud, chwarter awr. Ti'n iawn, Alfed? Dwi'n mynd amser iddo. Ie. Pwy eisiau mynedd amdani, ie? Trowsus di ripio de. Un ti? Be, heddiw? Wan. Na, cyn ben est i chi. O, esti gormod. O dan o fo, ie. O, rhwng dy goesau di? Ie. Mwy o le, wan. Un peth sgynna i ddim di trwsus sbar, mae gynna i bob peth arall sbar. Ti'n iawn o fan'na? Arglwydd, ys ti fraw i fi tro 'na? Ys ti fraw i fi tro 'na? O'n i'n meddwl bod ti'n di slipio fan'na, Aled. O, yes, gwybod ar un fi. Ah, yes, good. Trwsus newydd. Mae'n amlwg bod yr ddringfa yma'n fwy strenuous arna ti, Alfed. Ydy o cyn ddrwg am beth ti'n ddisgwyl? Yndi. Yndi. Ti'n barod amdani? So mae hwn yn reit llithrig, a mae eisiau ti fynd ar hyd yr darnau bach, yr silffoedd bach yma, ti'n bod? Yn hytrach na mynd ar y darn mwyaf syth, os lici di. Ond so, ti'n edrych ar ei o bell, dim yn edrych o bod ti'n gallu dringo i nacdi. Ti isio osgoi y darn yma, yn does, sbia. So, syth i fyny ffordd cw. O ie. Ie. Ond cofio, yn dy goesau di mae'r cryfder, Ie, ne? ie. Maen nhw'n deud yn dydyn, os ti wastad ddringo hefo dy goesau, ond yn amlwg, mae'n bwysig bod gen ti rhywbeth i afael yno fo hefyd. So ti'n edrych ar hwn i gychwyn efo, ti'n meddwl sut ar wyneb y ddaear ti'n mynd i fyny achos mae mor llithrig, ond mae yna ddigon o lefydd i ti ddal dy droed, ti'n bo? Ei, watcha fan hyn wan de. Mae hon chydig bach yr hydd, so dwi wedi gafel yn hwnna. Ti'n gweld y graig gwahanol? Mae yna haen o hon, twod, ar y darn le da ni'n ymuno hefo'r grib ogleddol sydd yn beryg bywyd. Wan, ti'n iawn, wyt? Achos, ti'n meddwl, wan di'r adeg i droi'n ôl os ti ddim, ynde? Ond sa'm byd gwaeth na hwn, ti'n meddwl? Da ni'n rhy bell, dwi'n meddwl, o'r grib wan. Ddim yn bell, dwi'n meddwl bod ni bron yna wan, ti'n bod? Achos dwi'n nabod y graig wen ma. Mae hon yn ymuno hefo'r grib yn fan'na, yn ymyl yr grib ogleddol, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn. Falus yn fan hyn wan, sgyn ti'm llawer am byd o boptu ti fan hyn. Bach o tight rope here. Ie, mae ti, Aled, da ni am fynd ar y grib wan. Dyma'r... Oedd, yn doedd. Dyma'r haen craig fatha marble yn fan'na. A ti'n gweld hwnna reit ar hyd y grib, t'mod, ar y ochr ogleddol. Ond dwi'n cael dyfynnu ffordd 'na unwaith. Wel, ffordd cwnder yn North Ridge. Mae hwnna'n beryg bywyd, t'mod, y graig llithrig 'na. A ti'n dod darnau fan'na, ti'n gallu dod heibio hwnna, ti'n pwyntio allan fan'na. Dio ddim yn le i fod sa ti'n nabod y grib, ti'n bod? Nes di'r tywydd yn ddrwg hefyd. Gawn ni weld beth sy'n fan hyn i ti, Elfed. Dyma ni, dew, dyma ti di aros dy holl fywyd am hwn, Elfed. Sbia. Waw. Mae'n hollol amlwg yndi na ti eisiau cadw ffwrdd o'r ochr gogleddol. Reit, camau bach fan hyn wan, Elfed, am weddill y grib ma. So hwn wan ynde, di un o'r darnau mwyaf tricky. Gei di, os ti'n mynd i fod yma blaen, so just defnyddia dy gorff i gyd yn fan hyn. Still tight iawn. Ie, ynde, rhoi dy centre of gravity lawr yn bach ynde, fel bod ti, bod ti'n spreadio dy gorff allan bach mwy, ti'n bo? Wan, spectacular yndi? Ta ti just about yn gweld trwy'r cymylau yna fan'na. Biti rili bod ti'm yn gweld dim byd heddiw. Ie. Gofalus iawn wan iawn. So tia'r darn llithrig yma, cadw i'r ochr chwith. Nes di regi fan Aled? Sorry, do. Iawn. Iawn ti. Do, ti wedi. Efo ti'r graig yma wan, hon y llithrig on. Wel, mae gen ti dewis wan. Dyma'r unig ddarn. Dwi'n gofio, fedri di fynd lawr i'r ochr ogleddol am bach. Ia, jyst am bach. Yn dod. Torri o lawr i ddarnau ti isio ynde, ti'n bo? Sbia, le ti di dod wan de. Well i ni beidio sbio. Ynddo, na chdi? Go iawn. Argol, pidia. T'mo, so ti'n mynd dychmygu bod ti wedi dod ffordd Cwnoset. T'mo, reit. Ar y 10 biau. Ti'n gweld rhywfaint? Sbia? Wyt. Wyt. Dim llawer, chwaith. Reit, mae rhan fwyaf wan ti'n cadw i'r ochr ddeheuol. Twod? Ti'n gweld? Mae'n mynd yn haws wan, Elf. Ie. Sbia dy flaen wan. O ie. Haws yndi. Gei di ymlacio chydig bach am bach wan. Ti'n neud yn iawn, Elfed? Ti'n neud yn dda iawn. So dwi wedi bod fyny fan hyn yn y gorffennol a mae'n un neu ddau wedi deutha fi llawer iawn rhy hwyr bod gynno ofn uchder. So dio ddim y lle i ddatgan hynny, nac di? So, clywed sŵn y trên, Elfed? Ie. Waw. Gadwa i'r ochr yna trwy'r adeg, ynde? Ond y crown jewels di ar ddangos wan, Elfed. Waw, sbia. Allan byd, yndi? Ma' 'na, tu ôl i fan hyn, ma' 'na bach o chimney climb ar ei lawr. Ac ti'n mynd ar wastad wedyn am dipyn, mynd fyny tuag at, so bwlch coch di hwn ti'n weld, fama. Ti'n mynd fyny wedyn tuag at Crib y Ddysgil a Carnedd Ugain, a wedyn lawr o Carnedd Ugain i Bwlch Glas, a we wedyn, ti di ymuno hefo llwybr Llanberis wedyn ynddo. Carnedd Ugain di'r unig gopa os lici di, ynde? Ie. Ar y darn yma, ynde? O, ie. Ie, ie. Sbia tôl ti, Elfed, mi, ti'n gweld le mae'n cael yr enw'n dwyt? Y sgri coch ma lawr. Ti di wneud y darn gweitha, dwi'n meddwl, t'bo? Ynddo. Be ti'n feddwl o hwnna? Dwi'n anodd, ynddo. Ie. Ynddo, deud gwir. Ond y goesau, di'n iawn? O, mae goesau fi'n iawn, Ie. yndi. Di jyst, di bod yn saff, e. Ie, reit. Reit, gan i fynd dros yr Mae goesau fi'n iawn, ynddo. pinnacles ma wan. di'n sore erbyn diwedd y diwrnod. Ta be mae Martin Moran yn argymell bod ni'n wisgo, a be wnaethon ni wisgo ar Cuillin Ridge ydy menig garddio, t'mo. Gripiau. Ie, pethau rhad 'ne, t'mod? O ie. Punt y par, gystal â ddim byd, t'mo. Arbed y dwylo di, a mae'r graig ar y Cuillin Ridge yn hynod o finiog, t'mo. Miniog? Ie. Jyst fatha yn torri dy fysydd di lot. Reit, mae hwn yn reit dechnegol wan, Elfed. Ti'n barod am hwn? Wait. Hwnna di'r ffordd hawsa i efo. Ia, sgyn ti'm ffordd arall, wel, mae gen ti, ond mae'n llawn risg. T'mo, ydy di fynd lawr reit i gwaelod na ffordd arall, ond o'm mhrofiad i, mae'r llethr y grib wedyn yn eitha llithrig, t'mod, mae gen ti dipyn o laswellt a sgri a felly. Reit, dyma ni. Swn i, de, yn tŷ, swn i'n mynd ffordd hyn. Iawn. Di falch o glywed, gei di bach o saib wan. Ne fi wen. Cradur. Di o'n anghyffyrddus? Na, di na, di. Bach o chimney climb yma wan, ia? So ti rhwng y ddwy grib o'n, ti'n weld? Mae hwn yn bach haws i ti, Elfed. Di, di. Yndi? Hyn dwi di arfer ar gweithio. Ie, dan gweithio drosodd i ti wan. O, hwnna'n anodd, e. Ie. A'r hen drowsus di mynd o. Ie, di gwybod. Ie. Olwg y diawl yno fo. So nei dim ono fo eto? Dwi'n meddwl na i grib goch eto, na, na. Off y bucket list. Ie, da iawn. Ond ni di byth anghofio na ni? Na, byth, never, byth. Reit, mae gennym ni crib y ddisgwyl ma i gwneud wedyn. Fi ddim yn bell o Gopa'r Wyddfa wedyn. Darnau bach yn dechnegol wan, to? Pardon? What do you say? Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. His crown jewels are on display. Yeah. Yeah, no, you're best going up this way. Yeah, that bit, I think you're going to be very exposed. Yeah. I did mynd rownd o fed. Yeah. Ydri? Nes i mestyn yng nghoes dipyn yn fan'na, Elfed. Na ti isio gwneud... Ti isio llaw ffordd hyn? Ie, ti'n ffordd na, ie. Wylio fan hyn wan de, achos gen ti, mae gen ti handhold da fan hyn, Elfed. Ie? Yeah? Fan'na. Ie. Troed fyny fel 'na. Iawn? Hei, gen i hold on. Dwi aros am hynny mach. Ie, ti'n iawn dod ffordd hyn. Alle sy'n saffach i ni fynd gyntaf trwy Elfed, achos bod ni'n gwybod y ffordd. Ond sbia di wan de, sbia le oedd y cwpl ne yn fynd wan. Lawr fan hyn de. Tod. So, sa'n bosib dod fyny ffordd hyn. Reit, gael i fynd. Mlaen â ni. Iawn? Ti'n teimlo bod gen ti digon o egni, wyt, Elfed? Do. Iawn, oce. Ti'n mynd teimlo'n shivery na 'im byd fel 'na, na? Sick. Jyst cymryd amser fel. Na, jyst yn neud siŵr, achos t'o' os oeddet ti, so well i ni aros am bach o fwyd neu diod. Reit, gwylia wan, ma' 'ne llefydd bach yn llithrig yn fan hyn. Reit. Dilyn yr ridge 'na. Mae gen ti hwnna, darn yna, neu rhyw gopa fan'na. Carnedd 20 ynde. A dyna ni, heblaw am y darn ola ynde. Do, dwi'n mynd lawr am bell waith, twa. Mae'n dipyn o hwyl. Yndi, achos, t'o, fel o'n i'n deutha ti yn y dyddiau iengach, o'n i'n redeg o, ynde. Fatha swned yn fan hyn yn y deilad. Yndi. Yndi. Carnedd 20. Aled. Mae'r trig point ma di gweld dyddiau gwell, dydy? Tywydd. Dyna ti. Ti di gwneud Crib Goch a Crib y Ddisgyl. Diolch yn fawr iawn chdi, Doch. Yn iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Croeso, nes i fwynhau hwnna. Wel, mae'n hawdd ofnadwy wan i gymharu efo beth ti di wneud. Ti'n gweld ti wan? Dwi'n gweld lle dwi wan. Llwybr Sian Bear yn fan'na. Oedd hi'n dipyn cliriach tro dwytha, ac oedd ddim yn glir iawn dy gynnyn ac oedd. Ti'r big track yn fan'na. O, ma'n i Elfed. Rhif. 18. Ia, 18 on. Dwi'n siŵr yn seicolegol pan ti wedi cyrraedd y hanner ffordd ne. Ia. Yn dipyn o dimlad yn mynd, t'mo? Nei di'm dod fyny ffordd anoddach na hynna, na ni? Na, never. Byth. Her yn iawn doedd, dweud y gwir. Oedd. Da iawn ti, Aled. Diolch yn fawr ti.